RRC chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 18 Thlazing kum 2022 ni nga ni a ni a. Chanchinthar puongtu Ramditum Sungte. Chanchin langsar zuolhai puong hmain vawisuna dinga thupui thlanga um chu Johan thawnkhat bung 3 chang 1. Ngai ta u, Pa'n a mi hmangaina chu a va nasa de. Pathien nauahai a min buk ta chu. Chuleiin chun khawvelin a mi hriet naw a nih, ama chu an hriet naw leiin. Chanchin langsar zuolhai puongna lo nei hmasa ei tih. HYA General Headquarter Relief Fund-a inthawk Parvachawm inkang sumdawlna cheng 20,000 thawn a nih. India hockey player nunghak Lalremsiem Hmar Zote ropui taka lo hmuok a nih. Kum 2026-a Assam-in Anganwadi Centre 15,000 nei hman a tum. Assam-a saiin mi pathum a chil hlum. Bihar-a minister thar mi 31 lak lut an nih. Bus chesuola border police paruk an thi. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ei tih. Vawisun hin electric siem ding leiin zingkar dar 7-a inthawk zantieng dar 5 inkar sung 33 KV Churachandpur to Moirang le 11 KV IB feeder shutdown a ni ding a ni a. Mobile hmangtu power backup nei ṭha nawhai ta dingin battery hmang thiem a ṭul takzet ding a nih. Hung tlung ding tarik ni 24-a inthawka ni 27 August kum 2022 sung hin Sinlung Badminton Association hai chun Badminton Tournament Championship Bethany Christian College Indoor Stadium, Family Lane, Churachandpur, Manipur a huoihawt ding a ni a. Inhnikna neihai chun registration form hmuna ding hmun Kammin Badminton Shop, Tuibuong Badminton Shop le LJ Memorial Hall, Rengkai Road-a hai registration form lak thei ning a ta. Registration form submit last date hi August ni 23 zantieng dar 6 chen a ni ding a ni leiin chanchin kimchang lem hre nuomtuhai ta dingin phone number 8131051818 annawleh 9774211312 biela hai indawn fe thei ning a tih. India hockey player nunghak Lalremsiem Hmar Zote ropui taka lo hmuok a nih. Kum 2022 Commonwealth Games-a bronze medal dongtu nunghak Lalremsiem Hmar Zote chu Lengpui Airport-a ropui takin lo hmuok a nih. Mizoram el chau ni loin state danghaia inthawk khawmin lawmpuina thu tam tak social media fe thlengin Lalremsiem hin a dong a. Mizoram aia Olympic-a inkhel thei la um sun nunghak Lalremsiem hlawtlingna hi hnam hming a sukṭha hle bawk a nih. Information and Media Cell Hmar Inpui General Headquarter chun Hmar nauhai hi ei delna rama lo lien tawk ve ta leiin hnam sunga thubuoi hlabuoi le harsatna chi tum tumhai awlsam le fel lema sukfel vat vat a ni theina dingin Hmar Inpui Region Hmar umnahai indin a nih ti hrilin khawpui lienhai khawm welfare hai ngirin Hmar Inpui le ṭha taka inhre pawhin hnam rawngbawl tlang zing a nih ti an hril a. Hmar Inpui General Headquarter hin hnampui hmakhuo buoipui ding tam tak a nei a. Chuleiin tuta hnung chu thukhir khan taluo a ni ngat naw chun mimal pawl thubuoi hlabuoi rel ding a um huna mani umna Hmar Inpui Region Welfare chitahai inthlun lem ta dingin Hmar mipuihai kuoma inhriettirna a siem bawk a nih. Hmar Inpui Region Welfare haiin Regional in-charge te inhre pawha General Headquarter-a buoipui dinga an hung inthlunhai ruok chu Hmar Inpui General Headquarter-in buoipuiin hma lang a ta. Hmar Inpui hin Region, Tuiṭhaphai Region, Imphal Region, Hmarbiel Region, Vangai Region, Jiribam Region, Mizoram Region, Meghalaya Region, Barak Valley Region le Assam Hills Region hai a nei a. Chun Welfare, Guwahati, Kolkata, Delhi NCR, Chandigarh, Mumbai, Pune, Hyderabad, Bangalore le Chennai hai a nei bawk a nih. HYA General Headquarter Relief Fund-a inthawk Parvachawm inkang sumdawlna cheng 20,000 thawn a nih. Pu Singneikhum, Parvachawm, Pherzawl District, Manipur-a ina kangmei suok leiin a kang fai vawng thu social media hai suklanga um le inzawmin HYA General Headquarter chun HYA Parvachawm Branch ṭhuoituhai be pawng nghalin Pu Singneikhum in bawl ṭhat nawkna dinga hmangruo poimaw zuolhai inchawkna ding le hlangsinhai refreshment man dingin HYA General Headquarter Relief Fund-a inthawk HYA Parvachawm Branch ṭhuoituhai account-a cheng 20,000 zani khan an thawn a. Pu Singneikhum Parvachawm Pherzawl District Manipur-a in kang mei suokna hi Thawleni zan dar 11 le a chenve vel niin khawsung mihaiin theitawp suoin kang mei hi ṭhelmet tumin an bei a. Nisienlakhawm umna tlak a ni ta naw leiin zani khan hlangsin neiin bawl a nih. Pu Singneikhum hai vangduoina hi HYA General Headquarter chun poi a tiin a tuorpui takzet a nih. ZPM-in an policy an tlangzar. Sawrkarna siem kan inbeisei, ZPM President-in a ti. Zoram People's Movement, ZPM chun an policy, Sustainable Development and Reform Policy, SDPR ti chu Vanapa Hall-ah an tlangzar a. Tlangzartu ZPM President Pu Lalliansawta chun kum 2023 inthlangpuia ZPM-in sawrkarna an siem a beisei thu a hril bawk a nih. Assam-a saiin mi pathum a chil hlum. Assam-a Meghalaya state ramri bul Goalpara district-a Kurang khuoa Thawṭanni zingkar khan sai helin khawsung mihai an bei a. Mi pathumin hringna an chan a, thi lai hin naupang pakhat khawm a ṭhang a nih. Forest official hai hril danin sai helhai hi Meghalaya tienga inthokin fak ding zawngin khawsunga hin an lut a. Sai an hmu hin khawsung mihai chu an tlansie a. Nisienlakhawm vangduoi tlak takin mi pathumhai hi sai ruol hmaa an tlan lut a, an lo chil hlum a nih. A hnunga sai helhai hi ram tieng an tlan kir nawk nia thu dawng a nih. Kum 2026-a Assam-in Anganwadi Centre 50,000 nei hman a tum. Assam Chief Minister Pu Himanta Biswa Sarma chun Assam State sung hmun hran hrana Model Anganwadi Centre 10,000 ding lai Pathienni khan a hawng a. Kum 2026-a Assam-in Anganwadi Centre 50,000 nei hman a tum thu a hril bawk a. Palasbari Assembly biela hun a hmangnaa Chief Minister chun Model Anganwadi Centre hawnghai chun state sung hmun hla le hmun kilkhawr lema nu le pahaiin an nauhai ta dinga beiseina an neihai a sukhlawtling pek thei ding a ni thu a hril a. Anganwadi hai chu naupanghai taksa le lungril inchuktirna bul a nih tiin, inchukna insang lem an hmasawn peina dinga naupanghai an lo inbuotsaina a ni thu a hril bawk a. State sunga Anganwadi system hmasawnpui pei dingin infrastructure nei ṭhat chu a poimaw hle thu a hril bawk a. Chief Minister hin Adopt an Anganwadi portal a hawng nghal bawk a nih. Hi hi philanthropies, non-governmental organization le midanghaiin Anganwadi Centre sum mamawhai an lo tum pek ve theina dinga platform a nih. Tripura Police-in thuom hratna ding Special Executive lak a ni ding. Tripura Chief Minister Manik Saha chun State Police haiin thuom hratna dingin Special Executive lak thar a ni ding thu a hril a. Thawṭannia Agartala Independence Day lawmna thu a hril a, Chief Minister Saha chun State Security Force-a post ruok umhai sukbit a ni ding bakah Special Executive hi lak bel a ni ding thu a hril a. Chief Minister Saha hin state sawrkarin Agartala le a sevela CCTV surveillance system 400 sie dinga a rel ta thu a hril nghal bawk a. Special Executive hi Left sawrkar hun laia State Police hai ṭhangpuitu dinga Special Police Officer, SPO, an lakhai ang kha a ni ding ti senior officer chun a hril. Bihar-a minister thar mi 31 lak lut an nih. Bihar Chief Minister Nitish Kumar keithuoi Janata Dal United le Rashtriya Janata Dal, RJD, ṭhangruol sawrkar thara minister dingin Thawleni khan mi 31 ringumna thu intiemtira lak lut an nih. Governor Phagu Chauhan chun minister thar mi 31 hai hi ringumna thu an tiemtir a nih. Bihar Ministry suklienna hin Cabinet Minister lai hin Muslim panga an um a. A hmaa BJP le sawrkar an siem a, Cabinet Minister lai khan Muslim pakhat chau a um a nih. Bus chesuola Border Police parukin hringna an chan. Border Police phurtu bus chu Thawleni khan Jammu and Kashmir-a a chesuol a. Bus-a chuong police mi parukin hringna an chan a, midang 30-in hliem an tuor bawk a nih. Bus hi Anantnag district-a Chandanwari-a chesuolin vadunga a tla zui a nih. Hi bus-a hin security force mi le sa 41 an chuong a, anni laia 39 hai chu Indo-Tibetan Border Police, ITBP an ni a, Jammu and Kashmir Police pahni an ṭhang bawk a nih. Security force hai hi Amarnath Yatra an duty zo Chandanwari-a inthoka Pahalgam an panna lama an chesuol ta a nih. Motor chesuola thihai ruong hi Pahalgam Civil Hospital-a lak nghal an ni a. Hliem tuorhai hi first aid pek an ni hnungin GMC Anantnag tienga thawn an ni a. India President Droupadi Murmu le Union Home Minister Amit Shah hai chun chetsuolna tlung chu poi an ti thu le hringna chanhai sunghai an tuorpui thu an hril a. Hliem tuorhai an dam nawk vat an ditsakna thu an hril bawk a nih. Fak ruk thubuoia kum 6 jail-in tang dingin Suu Kyi hrem an nih. Myanmar court chun an ram ṭhuoitu hlui Aung San Suu Kyi chu Thawṭanni khan fak ruk thubuoia thiem naw inchangtirin kum 6 jail-in tang dingin an hrem a. Myanmar-a politician han civil sawrkar peithlak ta aiawtu dinga an indin National Unity Government-a Foreign Minister Zin Mar Aung court thutlukna siem chu sipaihan mipuihai an aiawtu dinga an inthlang suokhai hrekbet an tumna a nih tiin Suu Kyi chu insuo zalen dingin an phut nghal bawk a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmar Arasi chanchinthar thlira lo ngaithlatuhai, in rengin ditsaknain hun hmangin hoi.